7 kilometr ve 10 sınav. Paytahtta Be More Human unikal taqım çapuvnıñ kontseptsiyası taqdim etildi. Umumiy neticege yönelgen iş ve şahsiy şübeler ile küreş. Mesafeni tek böylece keçmege mümkün, dey teşkilâtçılar. İştirakçiler içün nasıl bir sınavlarnıñ azırlanılğanı aytmaylar, amma İşandırğanları kibi, olarnı azırlıq seviyesine baqmadan er kes keçe bilir. Şunıñ içün istegenlerni sentâbr 16-sında yarışlarğa qoşulmağa çağıralar. Umumen qararnen 2000 iştirakçini ya da altışar insannıñ iştiragi ile 300 taqımnı toplamağa planlaştıralar. Bir aftadan soñ umumiy idmanlar başlanacaq. Birinci sınavlarnı prezentatsiyada endi keçirdiler. Planka meşğuliyetinde eñ sebatlı soyları on daqqa turıp, soñra mahsus bahşışlarnı elde etti. Sınavlar çeşit olacaq, em beden, em içtimaiy meşğuliyetlerden ibaret olacaqlar. Er bir insannıñ içtimaiy mesüliyetine bağlı. Çünki esas maqsat, şahısnıñ fizikiy, içtimaiy ve maneviy inkişafıdır. Bu kibi meşğuliyetler çerçivesinde bütün bu üç qısımnı birleştirecekmiz. Be More Human kibi yarışlarında iştirak etem, esasen, amma taqım erkânında degil. Özüm çapam. Cumaertesi künü Poloniyada Porton Reis 21 kilometrni teşkil etti. Maña duyğularnı bağışlay, İnkişaf etmek, mükemmelleşmek, öz qorqularımnen küreşmek, içimde gizli istiqballerni tapmağa imkân bere.